Suri hinira ingkoira pli aningkan, Freya cikloni pai kresi pen krepli arni angbong, Diphu Diocese Karbi Catholic NIMARLI ASONG, Ddkkna atum hom keprahini Angdeng ningkana sek Ameipi pedo. Kapedo adim Langhemphi, West Karbi Anglong, Inglong ahavar. Langhemphi pu adim, aprang ako ke umpaweng kusi amen ki ir. Labang so adim, Meghalaya State, Jaintia Hills District, Angkang kedo Kanduli pu adim pen che koi nobd. Karbi Anglong, West Karbi Anglong, Lapen Dimahasao Districts, Angkang kedo Diphu Diocese Karbi Catholic NIMARLI atum, along tin na parish pen ta, alabang so Ameipi along kacitong dun apay doo, at heke Karbi Anglong pen, Chukihola parish pen, Dilay parish pen, Diphu parish pen, Disobay parish pen, Ddkkna parish pen, Dolomara parish pen, IDP parish pen, Japrajan parish pen, Koilamati parish pen, Manja Mission Center pen, Rongbonghat parish pen, Rongmongwe parish pen, Sarihajan parish pen, Silonijan parish pen, Umlaper parish pen, Langmili Diphu Mission Center pen, Langmili Silonijan Mission Center pen, Lapen Salawar Mission Center pen. West Karbi Anglong pen, Amkachi parish pen, Hamren parish pen, Jengkha parish pen, Jerikendeng parish pen, Heroni parish pen, Langhemphi parish pen, Sojong parish pen, Umswai parish pen, Umlaper parish pen, Arnam Longthu Baithalangso Mission Center pen. Lapen Dimahasao pen, Umrongso parish pen, Lapen Choto Lobang Mission Center pen. Lapu an adim pen Karbi Catholic NIMARLI ke ong piatum alang litum asong Ameipi kidun chiapan kidam atowar akrong do lahihei atowar akrong pen dam maling seta Langhemphi ledam atowar akrong lapuson hello isi harlong surapen arlupet akrong kini Deuri tiniali pen arlupet akrong, kethom dong kamukam pen lang nimso dong put arlupet akrong, pli dong kamukam pen linchika dong put arlupet akrong, po baithalang so pen tai ikpi dong put arlupet akrong, lapen trok baithalang so pen tika dong put arlupet akrong. Aparistin pen kidun Karbi Catholic NIMARLI atum, amethang adim pen penang an atum ke jirlo pen, penang an atum ke tiang prinprele pen, lapen penang an atum ke tiang chit apor pensi kebar, alang litum ajak kiding pi atowar dampet api, inglong karlupon ahut ke alang litum apan kedam ke joy ke akrong alingsi ladak athak ke pudam tang akrong atowar pen dam rintila alang litum along a parish pen lapen along a mission center pen bus pen tata mobile pen lapuson si gari ke ong pi pen dam si api an ke cetong pen gari ke ong pi jeng pon ron le halabang so ke jeng pon ron ke lang alon do o lapen adak katur teo an lapuson si alang litum arni kang sam apor Langhemphi pelele.
Nitu makurusar pada Dominic Teron alang li putat Ddkkna li tumalong alang li hala Francia Paris Place onsen de pinier ni alang li dak ni tumapan putat itu katu kapan ada misal alang ni nak keman silong pot anam kantani. Mo aprang ke pudam tanga sonsi, along pen ke vang nang ji, Karbi Catholic NIMARLI at dum, amethang adim pen, an pen nang bardap si, ajak kiding pi ato var vang dedapi, arni kang sama por, Langhemphi, Ameipi kang niji adim, lele. Lapen, Langhemphi tiri kamasor, ning arong pen alang ni tumapan deng si buha busung adim pekla. Kam ang deng kicheng ji apan apor ng tyoksi arni kang sam porpai ketomra ibeng apor man peng kedo kethe keding at tumapan cheng chong lapen jambili at hon pen aron et pen jeng toy jeng ni pen ingtum arnelo aron et pen lapen jeng toy jeng ni pen kang thum karne long man peng kedu atum ke alang litum helo aluhi sarpo gurusar Dominic Teron sangpi dimi tisopi Ameipi Ddkkna Sangpi Rahel ing tipi, Ameipi akleng dun. Sangpi Pinky Rani Teronpi, Kong Chunbang lapen rimberti. Nisami Maniki Terangpi, CFMSS, Diphu Diocese Women Commission Secretary. Kurusar John Timong, Jalin Kuru, Ddkkna. Lapen, akaprek akithe kiding atum. Kang thum karne Angdeng judet api Ameipi aparlapi ing pula lapen pangtirla parlapi kang puabang aluhi sarpo kurusar Dominic Teron lapen kapangtirabang kurusar Joseph Teron SDB.
buarong dam lo alang itum tuar ke dam hut ala ke tang tang alam hei ke than pon bom lo alang itum kaching ki ke than pon hut Jesu ame thang mama ta alang itum along tu lo alang itum pan ajulo ko bipi alam ma alang itum alang pan lo nasaret Jesu alam jilo alang ni ke anam lapen Ranatum angno alam makam pen ilut agitan mek apang gitilo. Kurusar giti lapen kangsai ameya penting parpana that papiti toilo papiti lo. Israel apan kapi atum ta ala thiri damlo lapen anu sumar atum kitana son thoksi thek damlong lo. Monta alang litum alang lipan ke thek damlong le. Anke alang di alang tau pan pulo nang litum kilu atum tapi kita make atum kita tang alang kikroi kang len atum Chris la kisung kilat caksi alang lidang alang litur angbong ludam nang vekti kelima alang kami kita ahul itu anin kar angin Kampo bita kimelo Nipan angelo and Jesus Adomanang, Opanam Jagong Etiabang, Hurang Etiabang, Kaipuanam Gaisunianam, Gaisuniante, Jesus Amen Pensi, Nangchuning Rindo, Nangchuning Lago, Amen. Sitting at Amen. Ameipi ke cheng ahut along pen kidun NIMARLI atum guru kulak atum nisami atum sarmar atum lapen riso e jang atum kachetong dun atum do
Langhemphi parish a kurusar kethe, kurusar Johnson Mulan Chirail, alang litum kadoko vea pan, ning ke me pen, kardom ka chipi pen dengla. La pusonsi, didi ke KNA aro, tirikam Langhemphi asorta, hadak, kacetong, rat paro rat surya tumapan, kilun ke kan pen dengla. Halabang suapi, Langhemphi NIMARLI tirikam asor, song tiripi NIMARLI asong jaketia tumapan, Ameipi kapacari ponjiapan arpu hodaila. Didi KKNA song tiripi pen kam Angdeng cepahempu ponsi. Diphu Diocese Women Commission as Secretary Nisami Maniki Terangpi CFMSS. Didi KKNA Jalin Kurusar John Timong. Lapen tirikaman ni Marli atum. Lapen song tiripi pen kepa. Akit higiding at tumapan aman apeng kipi pen dengla. Halabang suahut silong pen nangacitong dun abang ni sami santika tisopi RNDM arnam alam porhila. Lapen kurusar John Timong arnam alam kapacetang nang jike monduli at denglo pu aputak pitihek pen than peklarla. Aduntu Ameipi along arnam nang dodun pu ang tek ben apan Ameipi amelur keila. Aluhi sarpu kurusar Dominic Teron pen pangchengsi anut apan amen kehang ateng Ameipi amelur keisi pathe angla. Halabang suapi Diphu Diocese Women Commission as Secretary ni sami maniki terangpi lam etetheni ning jesi alangli thom kepra hini angdeng ningkan asek Ddkkna Ameipi kang pu alam pangdakla. Ameipi kang pu alam pangdagdet api Ddkkna Ameipi barim sangpi lilihan sepi. Ddkkna asong ja atumapan lapen ahampang atumapan kacuro alam tanlo lapen halabang suahud alangli. Karbi Catholic NIMARLI atum an sose ke me ponbom ke chok ponbom thekji apan aning ke rungdun alamta piledam. Lapuson si Ddkkna Ameipi barim sang pililihan sepi apijong. Alohi sarpo kurusar Dominic Teronta pitihek ben lam tansi rat atumapan parju. Halabang suahud alangli Langhemphi ke do cheng ahud akisung ke joy alam kapinpur dampen pangchengsi pini arni Langhemphi apan ke teklong arahi lapen adak atur alam piledam. Halabang suapi Guwahati pen kevang kurusar John Bormon lapen dak imithang adaisi sangbong kedo kurusar Kamson Teron. Lapensar John Timong atum kachipahempu ponpen sakramen kang tirapan kang duk kardom amei peduk. Halabang so akam tang det api Diphu Diocese Karbi Catholic Sarmar Asong Ameipi Dr. Dilip Kathar Ameipi along kachitong NIMARLI atumapan lam than. Alangli lam ke than ahud Christian asongja pu lote koson aning ang thin lapen koson a otsi do nang jima pu hei alam si ke than peklardam. Labang so abidi sore alam karjulong apot lam karjudun arat atum aning ingsam lapen aning arong.